Tibiyag! Naimbag nga oras yung amin pabagayam! Hit ita! At to'y timay sapay apakasalitan ang maitampok dito'y programa tayo! Kastala Tibiyag! Sorry, Samson. Saan ka kayat? Kayat ka di asawon na ita? Pinaay mo ti ayat ko? Wala. Saan ka ngamin akayat? No kasta. Asino nga rod tinagasat di tapusom? Ni Julio. Ni Julio? Tay anak ni Nana Berta nga gis istol? Wan? Isugayam day jiti kayat mo. Apay Susan. Anya ka di ti awan kanyak at daken ko na. Ta iso ti pinilim. Basta iso ti ay ayatek. Nagsakit mo tinday ti apanang paay mo kanyak, Susan? Kastala ti biyag Saan ka amang namnama asong batan na katiar armam? Tama nga no di nakamot kayat. Nang namnama klakit din nasong batan nak. Gaputan na saya at ti panagkuykuyog ta no daduma. Agkuyog tapay nga ron amapan makimisa iji ili. Ni Julio ti kayat ko, Samson. Iso sorry. Kastala Tibiyag, pare Samson! Ang sige na ta! Uminom ta! Danggayan ka! Oh. Talaga ajak maklon ti pan nakapaay ko, pare bong. Kastala Tibiyag, Samson! Bidot mo! Gaputanam na mamasong batan na ka ni Susan. Ang aman niya ngay, pinay na ka. Tadi nakamit gayam kayat. Uminumak man pay. Diretso na tinti pa nagtagay mo, pare. Ang mga numabartok ka dagos. Nasakit nga min tinakom ko. Ay, saus, aklo na mo, hindi pa makapahay mo, pare. Tatalaga kas tala Tibiyag. At dalatapan nakapahay tayo itibiyag. Nasakit tinagam ni Samson, iti panang pahay mo kan kuana, Susan. Anya nga rod ngay. Saan ko nga rod nga ay ayatan? Di pinaay ko. Nagbarbartag ka no. Kat, awanan bibiyang ko Jakmat imbaga mapanagbartag. Sigurado ang nasakit, tinagam na kanya. Bay amlat ta Awan mabalin na, ta sikat ti kayat ko. Sikat ti ay ayatak. Agyaman nakmat Tasyak ti pinilim, Susan. Agkalay sa takip din tapno malpasan. Agkalay sa tanadagos. Apay, di mo kayat? Ay, kayat ko Wan, agkalay satan Julio. Iti kasta, malpasan. Sige, tulagan tayo nga rod anaimbag ti kalay sata. Manong Samson, anya ti pampanunutam dito'y paraangan. Pampanunutak ti pan nakapaay ko, ading. Ni Manan Susan, ay namanong, nagado dita babalasang, saan laan ni Susan ti babae dita. Unang ni Susan ti kayat ko. Di nakangarod kayat. Salbag day di Julio. Ti awanan bain. Amo na lang arudan nga armak ni Susan. Yung ginidanan nakpay. Kag, padamat nga agayat jay tao. Kun may isa, talaga siguro adi nakakayat ni Susan. Nasakit tinakom ko. Ay namanong, aklunam ti kinapudno. Aklunam ti pan nakapaay mo. Saan ang mabalin natin? Balsik day di Julio. Naskan nga agnakan. Anya? Ay sus, di kagar aramid iti maday manaw. Saan anasaya at dayta? Umayat man makitugtugaw kan ka dito'y paraangan nyo, Baum. Apay ka di aya, Julio. Awan mo't kit dito importante nga ibaga. Pakumusta akla ko man ni Samson. Kasta aya. Apay asan nga iji balay dati papanam. Amok nga minada kayo tinadagkat iti tunggal maysa, Bong. Ay nasakit tinagam ni Samson, tapinaay ni Susan. Gaputa sikat sinungbatan na. Awan mabalin ko tasyak ko ti kayat ni Susan. Wan, nasakit nga ro tinagam ni Samson kan ka. Kasta ka de? Well, Nupay kasta, ibilang kulatan ni Samson apagayan. Awan tigurak kan ko na. wala. Uray maditirik nanakan ka.
Fanend mo tamot Anya ngay nga raw, kasta latibiyag. Tamadimat no tutupam, wano pakitamat iti maday. Awanin na, talaga ariri. Wen bong. Kaya't kumot ang makasarita ko man ni Samson. Ang liklik-likan nakbot ngamin. Aya, Sige bong. Agpainumak. ha? Ibagak to no kano. Taaya bam to ni Samson. Siya kung ti makamoy ti arak kan pulutan. Tagsasango tay man. Ay namanong, maditikas ta pampanunutam. Balsik at talaga dahi Julio. Tanya ti aramidam kan kuana. Awisak amapan kami iji-igit ti bakras. Kalpasan na. Itinag ko. Iduron ko. Anya, ipalabog mo? Ay, manong ko aya. Limpyo ka di pa itapanunot mo. Talagang aramidak. Kita kumantilaing na. Ay saan manong? Madiday ta, di ka mangipalabog. Ta mga nusi ka, ti pagdasalan na. Ading? Tinasaya at nga ramidam, aklunam ti pan nakapaay mo. Dayta ti kasayaatan. Wan Samson, kasta ti ko na ni Julio kanyak. Uray ijay balay mi kanulatan ti pag-iinuman tayo. Kasta? Ikot mo na. Mayat. Sige, kayat ko. No kasta Samson, saan na nasakit tinakam mo kan kuana? Saanin iso nga ibagam to no kaano agpainom ni Julio. Tatalagang umayak. Wen Susan. Inton madamdama. Agpainumak iti balay dabong. Agsasango kami at talo kada Samson. Kasta, amangan no agapa kayo kit dimot ka ni Samson. Saan? Isungarod pa inumak ida. Tap na makasarita ka na imbag ni Samson. Agkidawak iti dispensa. Tanarigat may nuag na nakayon ang nasakit tinakam na kanya. Alita. Nakasaganan ti amin, bong. Samson. Irugi tayo ti uminaw. Nukurang ti pulutan tayo. Inaktulat ang mga alay iti balay iti dilata. Ay kat, wana! Oh, Samson, nya pa lang tiraramidam. Busata mo na. Kita nakpaila ni Julio. Inton ko danugak ton. Hoy Samson, busata mo kunakmait. Anya ti busatak? Lukat amon ta arak ata uminom kan. Wala. Sige. Kakaiso na libre ti shot kan pulutan. Bong, nabartag samutan dagita dua akakadwam. Eh, kwa, bayam lata na lang. Saan kami pa yan nabartak, nana? Oray sak. Sana kaya nabartag. Makitam. Pasensya kayo, nana. Dito'y matan. Para angan nyo ti pag-inuman may. Saan aparikot dayta, Samson? Saan abali at di kay mataggulo-gulo ditoy? Ngamnay, madlaw mo't anabartagkan. Sak? Sana ka nabartag, nana. Uminumak paikit di Agiinom kayo lata nga rod. Ngam no nabartag kayo, isardeng yun Tama ti no, sobra ti bartag yaw. Di yun ton mayawid, ti bagiyaw. Samson, nabartag ka na niya. Gustong ti inom. Nabartag akon. Aray ni Julio. Nabartagan. Nabartak naman. Paiso, Samson. Nawas tangarod. Agawid tan. Wala. Ang sangpay na agkidawag iti dispensa kan ka, Samson. Tas siya ti sinumbatan ni Susan. Sorry Well, maawatan na ka ni Samson, Julio. Kasta latibiyag Sige. Agawid tan. Julio. Itulod kan. Sanan.
Agpadatan na bardak. Iso din akong itulog. Saan? Basta itulod ka, Julio. Sige, sige. Nuday tadi ko nam itulog na ka nga ron. Nagalas magayam di dala nyo dito eh. Julio. Wan, Samson. Iso nga natamata. Amang ano matindag ka. Sapay, bakras mo dito. Sigakit di at itinag ko. Dito di pagnanta. May ka. Saan? Dito yun ti paginanta. Umay ka. Samson! Nagkamatan iti bakras! Ay, tulungan na kami! Anay ko. Anay. Ang darata muging mo, Samson. Anay ko. Ti chinilas na. Antay oh. Naisabit iti sang ati kayaw. Anay ko. Ay na, Emilia. Ingkan surutan di kabsat mo iti ospital. Ha? Taapay? Natnag iti bakras. Kat nasugat pa iti muging na. Isong impanda iti ospital tapno madait. Anya! Anya kalakit din ayamano. Kita man tinapasamak ka. Anay ko. Nagsakit tinadait amuging ko. Manungay adait dayta. 4 stitches. Ay, apay nga main. Anya tinararamid mo. Ala, agawid dan. Imunan dagiti nangipanken ka dito ospital. Dumagas tapay nga main iti agas mo. No kasta. Nadait ti muging ni Samson. Wan nga ron. Anya nga min tinapasamak. Inguyod na. Ang idikuan. Natnagon. Day tama ti malagip ko. Ingguyod na ka? Itiigid ka no ti pagnaan me. Anya? Oh, rabi ay manong Samson. Nagtumarka ka din iti agas mo. Nalpasan Anya ngay itamanong. Addanton piglat di tamuging mo. Gapwanan ti kinabartek mo. Huwag nga rod. Kat asino nga min tinagkunakan ka nga itulod mo ni Julio. Kat agpada kayo mat anabartak. Adi ka pala nag-awid nga man. Wanaw? Amangan no. Agpudno ka man manong Amangan mo't no dakas nga men ti panggap mo kini Julio. Amangan no kayat mo nga itinag iti daraas. Malagip ko nga men tay na ko nam idi kanya kat. Nga idoron mo ni Julio iti daraas. Kwa ading. Siguro. Pinanggap mo nga idoron ni Julio iti daraas. Ngam naunaan na ka. Sikatin na idoron na. Saan ading? Di nakindoron ni Julio. Naot balansak. Anya? Idi iguyod ko kuma, ta idurong kon. Dayjay. Naot balansak. Sakmatan tinatnag. Anya? Ay! Dayta! Daytan ti kunakken ka manong. Nagalasket nga minan ti panunot mo. Anya nga ita, dinagbalatekken ka ti dakes apanggap mo. Kwa? Di ka mangipalabog na amangan no sika ti pagdasalan na. Laglagi pam dayta. Wan ading. Pudnot ako na. Nabarte kaktumag ngamin. Isoon na outbalansak. Di ko namkit day. Talaga ang nagbalatekken ka ti madiapanggap mo kin ni Julio. Iso nga ita, addan piglat to di tamuging mo. Pakalagi-lagi pam iti dakes apanggap mo kin ni Julio. Asika, tinagbalatekan na. Anya? Kas tagayam? Agam anya ngay.
Sika talaga, pare Samson, ha? Hindi awanan. Agpiglat to day tamuging mo. Huwag nga, Rod. Ngam niya. Di mo sasawon kini Julio. Tama ba, inak? Wala. Secret talaan. Nangko, Samson. Julio. Daka dita? Itay pa'y Ay, jaklaim pagarup, Samson. Ang manyangay. Si kamot tinagdasalan ti madi apanggap mo kanya. Nga ita, kat agbababawin ni Samson. Ang naman niya nga kas talatibiyag. Ta talaga nga agbalatak mat kada tayo, ti dakas sa panggap tayo, iti pada tayo at tao. Titang gagayam tinaggibusan ti pakasaritan tayo ita, anaadaw iti pagsasao ako nana. Di ka mangipalapog, tamangan no sika ti pagdasalan na. Tampok ditoy programa tayo. Kastalatibiyag! Insurat para iti radyo ni Virgie Paglay. Ken itimat direksyon, Teresa Calay. Musika, ken computer recording technician, Mark Molag. May sapay asagot kada kayo, di MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Kastalatibiyag! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay!